Azul fell-awen, mselxir fell-awen, a Leqbayel yettɛicin dagi di Fransa. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ kra imeslayen, imi ḥader ma ḍelmeɣ, stafir Allah, yeɛni. Walaɣ akk leǧnas dagi di Fransa ttemɛawanen. Win ixuṣṣen deg uxxam, ad t-ɛawnen. Win ixuṣṣen deg lxedma, ad s-tt-id-afen. Win ixuṣṣen deg yeɣri wara, ad s-xedmen lekwaɣeḍ-is. Mi walaɣ-ken, kenwi a Leqbayel yettɛicin dagi di Fransa, setḥaɣ, setḥaɣ. Lekdeb, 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 lekdeb. Yenɣa ddunit. Ma inek uqbayli dagi di Fransa, sired ifassen-ik, bɣiɣ-ten daxel n waluḍ. Annaɣ ay atmaten, nnamima, nnifaq, lekdeb, wa yettɛassa wa. Wa ad yettɛassa wa, wa ad yettɛassa wa. Tilawin akk cemtent, irgazen akk ttwacmaten, bezzaf fell-awen. Wah, ildut-d lecɣal, wigɛad ur testufam ara, ḥerṣ-iken lxedma. Yalla, yalla. Atan Fransa akka ddin d taddart. Jmaɛ liman Rebbi. Ya lukan ad isew yiwen lkas n tay dagi di Fransa, ad ilḥeq ar tmurt d lkas n lwiski. Ad tmagreḍ xalti-k dagi, ad tleḥqeḍ ar tmurt, ad s-inin iɛawed zzwaǧ. Ihuh, ihuh, bezzaf fell-awen. Dduklet, dduklet, mɛawanet, sɛut tagmat. Wamma tamsalt n zzwaǧ, ma teɛǧeb-ik teqcict dagi, ilaq ad truḥeḍ ar l'Angleterre, neɣ l'Espagne, ad tqeṣṣrem, ad temyussanem bac ad tjewjem. Kwan tjewjeḍ dagi, ḥekkun ferqen. Wa ad yettɛassa wa, wa ad yettcemmit deg wa, maca akken ttwaxdam s Leqbayel, nekkni ndéveloppé. Ihuh, d tamurt n zzhu, zzhu. Ṭṭef leqder-ik, ṭṭef nnif-ik, ṭṭef leɛwayed-ik, tjaddit, ili-k, ili-k d argaz. Mais mačči d asṭerga ad tettcemmiṭeḍ wiyaḍ, wa ad yettcemmit wa, maca akken ttṛebba, mɛawanet, aseqsi f gma-k, ula ad tcemteḍ, aseqsi-t ma ixuṣṣ deg lxedma, aseqsi-t ma yehlek ara, aseqsi-t ma yesɛa wara anda ara yezdeɣ. I wagi d meqqar n Leqbayel n tidet. Akken ttṛebba, akken i ilaq ara nkemmlet. Ma ḍelmeɣ, stafir Allah, walakin ur ttjemmileɣ ara, mačči akk Leqbayel n Fransa. Win teɛna temsalt ay d-irepondi sur un message.